Bak rumoh mak. Lingka rumohan kamoe keureuja. Bah bata-bata tayue droe kamoe pokoknya ka lajang mandum mangat keureuja. Na ureueng peusan awak nyang ka keunong tsunami. Oh, nya. Nyan le keujadian. Ya, tayue keikhlasan. Tapi le keujadian watèe tsunami nyan keunong ureueng kali ijok bara lagèe na soe nyoe kan, tsunami turi kan. Kai peuduek bara, kai atak bara, sebelah bara, pada bawa moto truk kan. Tagih peh, hai ureueng hana lé. Hana meuho ni, hana meuho, kan. Rumah nyoe kan, ka keuh. Jadi, peue nyang mantong tinggai lé nyoe? Harapan-harapan nyang gohlom teucapai peue lom, Bu? Harapan nyang gohlom teucapai mah rayeuk that harapan, Pak. Peue, pane na rayeuk? Sebab di sinoe kan. Na istilah jih, uroe jih pusat teunun Balai Buet Jaroe Siti Maria. Di gampông nyoe. Kamoe adak jih nyan bèk gadoh nah, maksud jih beuna di gampông nyoe beuna teunun mandum. Ha. Peue nan gampông nyoe inoe? Miruk Taman. Miruk Taman. Ha, Miruk Taman. Di lam Baruangan nyan peue? Lam Baruangan nyan kemukiman. Oh, kemukiman lam Baruangan. Jalan nyan jalan lam Baruangan, nah, jalan. Jalan lam Baruangan. Gampông jih Miruk Taman. Kecamatan peue? Darussalam. Darussalam, ah. Ka Aceh Raya, ah. Darussalam. Aceh Raya, ah. Aceh Besar, Aceh Besar, ah. Nyan na istilah jih saboh komunitas peusaho mantong awak teunun-teunun adat Aceh di sini. Jadi nyang abang peugahan, peue nan bunoe, balé nyan, balé. Balé Buet Jaroe Siti Maryam. Nyang na jinoe peue mantong nyan? Hana, hana sapeue. Gedong jih ka digantoe. Oh, gantoe keu peue? Sisa, sisa. Gantoe, jinoe ka jeuet keu gedong DPA. Oh. Ka dipancue gedong jameun nyan, dipancue. Barang-barang ka ipeuduek bak kuburan di. Barang ka maté lah. Berarti sisa, sisa alat-alat nyoe. Alat-alat nyoe. Ka ipeuduek bak kuburan, bak tanoh kuburan. Tapi meunyoe nyan dipeudong ureueng na? Nyoe peudong. Oh, meunyoe untuk di gampông, jinoe siat payah. Payah, kan. Kecuali bak nyang lain dari inoe teuma, he. Lagèe contoh lagèe nyamu mantong inoe. Meunan hana lé nyamu, ka hana soe kelola lé. Ha, meunan. Jadi, harapan abang keu peue? Meunyoe nyan udép teuma, meunyoe, apa, gedong nyan udép teuma. Meunyoe gedong nyan, kon harapan nyoe, nyoe teunun songket Aceh maksud jih. Beudôh teuma maksud jih. Kiban cara-cara kan. Ya, ya. Kamoe nyoe kemampuan kamoe. Jadi, lam pikiran abang, kiban cara peuudép jih? Nyoe lam pikiran lôn cara peuudép jih, nyang keu mudah-mudahan. Sebab, awak nyan lôn na thôn 2000 padum. 2006 geuhôi lé awak, kon pemerintah hom pian aku, konsultan dari Aceh Besar. Di geuhôi lôn, geupeugah tu. Nyoe kiban cara teunun tapeubeudôh rumoh. Hai meunyoe cara lôn hana tu'oh ubah sabab kamoe ureueng peurajin. Tapi meunyoe memang droe jak peubeudôh peugah, kamoe dipat na tanoh, jatah awak inong, nyoe tanoh nyoe. Meunyoe memang awak droe jak peubeudôh, peugèt ju, teunun Aceh, Aceh Rayeuk peugah, na masalah. Tapi bèk cerita-cerita mantong peugah. Ya, ada, ya. Nyoe hana cerita mantong, nyoe, anggota dewan jak péh balè. Awak droe Itu, peusaho BDP. Padum droe peurajin awak droe, peusaho BDP, gaji tabayeue per buleuen. Kon peugah lagèe nyoe, peugah. Nyoe gaji cerita. Nyoe lôn awak inong lôn ijak ka troh lhèe ho ka. Ka ijak keulileng Eropa. Cuma bayeue jih hana sapeue hasil jih cuma. Jadi awak droe teumpat keudroe droe. Kamoe dah mita boh taré. Itu inoe hana sapeue. Aku kamoe nyang puai-puai awak ang ka aku maté kamoe. Keureuja ju kamoe bacut-bacut kan. Jadi harapan droe maksud jih nyoe na kemungkinan tajeuet, istilah jih tajeuet peurayeuk sebenarnya jih kan. Cuman peureulèe istilah jih, fasilitas nyang lagèe droe peugah lah. Ha, meunyoe tamita peurajin nyang ka, si peurajin nyang ka jeuet meunenun kan. Mantong na mah hana 100% lé. Mah, padum droe mantong na, mantong jeuet tayue keureuja pakon na ka rayeuk laju bah. Meunan. Padum droe nyang kira-kira. Menyambi lah. Jeuet tapakat teuma. Meunan. Padum droe kira-kira. Nyoe kamoe, istilah jih kamoe nyoe, usaha ubit lagèe nyoe kan. Seharusnya jih nyang bergerak pemerintah. Betul, ya. Cuman pemerintah tanyoe sinoe, hanya kon lôn peugah peue laén kan. Jadi, Takheun hana na, takheun na pih hana. Ha, meunan. Jadi pelatihan adalah pelatihan. Ada, ya. Oh, proyek, proyek. Masih na modal mantap, kan? Masih na kekurangan lôn jinoe, kan? Memproduksi dalam jumlah beuleu lah. Ha, dalam jumlah besar lah. Bèk lagèe jinoe cuman tiep-tiep keupesanan mantong. Jadi dua lhèe boh nyan leubeh. Jadi, rasa jih, tamat mantong 10 boh alat jeuet. 10 boh unit alat sama dengan kan 10 uroe peurajin. Cuma ada kerjaan tu, kamoe kan wajib membayar. Membayar ongkos kerja. Sementara, maksud jih hana lagot barang lom. Jadi ngon peue membayar, kok nan keu kendala. Jadi masalah pemasaran, masalah sih, ya. Duduek barang lom hana yo, duduek barang bah le keudeh hana yo lom na. Cuman keu untuk lôn bayeue peurajin nyan hana mampu lôn jinoe. Mungkin meunyoe ditampung lagèe daerah laén mungkin jalan, Pak. Mungkin pemerintah jih tampung hasil. Kan, jadi untuk peurajin kana péng dari hasil nyan tu. Nah. Nyoe kamoe nyang keuh na awak pesan tu kamoe peugah. Nah, kamoe peugah. Paling lhèe droe, lhèe droe lôn pakat, teuma keureuk item, keureuk mantong item. Tapi keuh paling tu lhèe droe, nyoe lôn peusanan. Makajih kamoe anjik nyang laén, Pak. Sebenarnya nyoe, TPM cit kamoe lah. Na lhèe boh alat. Alat nyan, nah. Na leungkap cit. Kalau peugah watèe masa Pak Safwan, kamoe lakèe penghanian alat ani. Tapi nyang geujok meusti nyan, meuka keu lah murah. Nyang geujok, yue teurimong ju. Kemudian meunyoe na jalan ATBM, oh. Jeuet untuk kheun tapadu ngon jak songke, sebab nyoe hasil untuk bajèe. Nah. Jadi meunyoe hana produksi lagèe nyoe, kiban beurusaré kan? Aku kamoe alhamdulillah karena tanyoe kan meugantung bak Allah. Rezeki, insya Allah Tuhan bi, tapi na. Hana buet laén, pokok jih nyan mantong, ah. Buet laén hana, nyang ku sementara jinoe nyoe. Nyoe kamoe duek lah, kan duek. Kok ni dah. Jadi lah watèe kalau bileueng cit. Memang kamoe karena memang na target cit. Na target kamoe. Siuroe kamoe harus guleueh, 20 senti. Minimal, dua kali tanyoe. 20 senti. Jadi nyoe ka lalè, nyoe ka gadôh, apa? Gadôh sagoe istilah jih. Betul. Jameun leumpok teupeue nyamong, ka gadôh sagoe. Ka lalè siat. Dia awak na jih. Karena meunyoe meununun jeuet peugah haba sama meununun kan. Nyang 20 senti nyan ka na 50 ribèe. Oh. Padum biaya jih saboh? Lagèe nyan misal jih. Sampai padum, ha. Ya, saboh set meunyoe bahan ni tergantung bahan cit. Meunyoe bahan lagèe nyoe kamoe 2 juta jih. 2 juta setengah. Per set jih ada sarong, ada selendang. Meunyoe bahan lagèe nyoe 1.300.000. Ada sarong, ada selendang. Lebih murah, ha? Nah, saboh tu bahan, 350. Oh, nyang kon jih 1800 tu. Kai meunang jih. Bahan baku jih kai nyoe. Kan, mahai bacut. Nyoe kakak ah? Nyoe, mak. Oh, mak. Oh, muda, muda. Karena pakai ni sutra. Oh, yang orangnya anak. Saboh kak, saboh keu kana po. Ada lôn peugah jih dua boh. Kan pak sutra ni, pak kantong. Pakai ni sutra, Pak. Padum droe aneuk miet, Pak? Sidroe. Sidroe, ah. Sidroe, bela aneuk miet, dah malam waktu. Alhamdulillah, juara satu. Weh, hebat. Kecamatan, ah? Hebat, hebat, hebat. Dari Kabupaten Juli atau Nyoe sutra nomor padum? Meunyoe nyoe pakan nomor, sutra nyoe, sutra nyang lumpo di Garut nyan, nyang sutra nomor isai nah. Oh, nyoe sutra nomor satu. Pakan jih.